ХӀинца Нохчийчохь уггар бохуш волу шиъ специалист ву. Хьалхаваьлла Хезар ву, Умхаев Шемил ву. Цунна тӀаьхьа хӀоьттина Шерип ву, дон. Аргунский музей-заповедник беллой бу. Хьериял экспедици белла. А? Цхьа хьо ву шолгӀа мила? ШолгӀа Шамал ву. Охаз меття ду. Хьалдаьхкина мержа ду вай. ХӀара мержа чӀогӀа йоккха меттиг ю, хӀара чӀогӀа выявить йина йоцу, чӀогӀа дукха гӀаланаш ю, малх кешнаш ду. Дела къинхетамца, кхин цхьаъ келлина кера гина а йоцуш йолу вай махкахь дон. Келла. Малхкаш. Машаллах, машаллах. Мила, Шериф? Шериф. Хьан хеза, хӀокхахь хӀара чу таьӀна, хӀара хӀун дина хилла те? 42 градусов, 56, 500, 56, 06. Иштта хӀокху йистехь хаза несан йоккха замок, бӀаьвнаш, гӀаланаш хир вайн. ХӀинццалц цкъа кхуза видео, сурт гина а дацара вайн. Иштта чохь охьадогӀуш, мержаш хи а долуш, хӀокху лаха тӀехь чӀогӀа хаза. Ша туьйранахь санна йина баьрда йистехь йоккха замок йоккха. Аллаху акбар. Термер йоккха яц, и дехьа чуьйна чу сийя ю. Хаза-хаза вай махкара гӀаланаш гойтур ю-кх вай шуна. ТӀедазло. Каменная стела олу хӀокхунах. Два. Три его. Так, каменная стела. ХӀара подземный. Лаьтта бохург каш ду хӀара, дуьхьал тӀулгаш даьхкина. Иштта дӀакъовлина хилла хӀара, иштта дуьхьал тӀулгаш дохуш. Иштта дӀакъорга чудоьдуш каш ду хӀара, тӀулгаш хаза несан долу кеч чудоьдуш. Дин ду хӀара, иштта аьрру дӀа чудоьдуш ду хӀара. ЧӀогӀа чотка дина. Лаьтта бохуш. Как гробница олу цунах. Иштта, хӀара гуш ду-кх шуна тӀулг. Басе ю хӀара гуш ца хилла, кхаьб шен тӀулг буц яьлла, лаьтта диллина. Ца чӀогӀа къайладоккхуш хилла цара. Йо, хен замано тӀулгаш хӀума иштта тӀулг хьагучуяьлла. Иштта хӀума ду кхузахь. ХӀара юххехьа гуш долу маьлхкаш ду. ХӀара доккха хаза Делан тигла ирх дан ду пхи метр. ХӀара иштта къайлахь, юххехь. Нехан бӀаьргана къайла а доккху деш хилла лаьтта боху. ТӀулг иштта барза болуш. Иштта лаьтта бух чудоьдуш ду и. Цу чу гӀур дац вай пока.